Hello friends, aji bi aru apni khan sob te aru bi welcome kuri ase. Previous video ke moi apni khan ke etia laga CJP tu kinika kinika hoise, etu khan previous video ke apni khan opor te share kurise bhal para. To yate jani na thaka khan bishi thakibo. To etu tu jua kali laga, that is 6 June 2026 ena thakise, jua kali Delhi te Jantar Mantar yate protest kurise. Manu tu expect kura nai ki government para bi aru India para bi expect kura nai. Yate apni khan video yate sabo pare, iman thousand and thousand of manu yate protest kuribole jama hoise. To etu ki karne protest kurise, apni khan ke previous video ke bi koise. Recently ami khan ke NET paper leak hua laga etu naam te tai tu etia la tai khan la mang tu ki ase koile bishi ase Dharmendra Pradhan. Tai tu etia nisna paper leak hoise, to tai para excuse kuri ase, excuse kuri ase, to etu tu thik nai. Etu tu constituency hisab te tai resignation dibo lage. To yate protest laga meaning tu enaka ase ki tai etu kurise, to that means moi khan para etia public para student para enaka protest kura piche te resignation dibole la nohoi. Tai resign kuribo lage, tai galti ase koise bole. To etu nisna jua sal ami khan ke Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal tai bi jail ja naam te tai khorai ahi kena tai minister para tai resignation dise. Ena na minister aru MLA etu eneka ekta thakibole thakise. Niju laga kam para nai, niju laga kam komjor ase koile, etu tu constitution right ase. Etu hua para tai resignation tai nadia para, resign nokura para etu mang kuri na ami khan ke protest kura laga ase. To etia koa nisna Dharmendra Pradhan tu tai etia youths khan para tai ke 7 days ultimatum di kena ase. To etia eneka dia nai koise koile tu yate tai khan sob jaga te nation wide eneka protest kuribo ena koina ase. To jua kali laga apni khan video sabi, aro moi yate jua kali laga sob sai dem te ekta video moi ekdam mon pekha ekta thakise. To ami khan ekelote sai sabo etu video. Court को मानते थे हम, 14 साल पहले sir court को मानते थे, अब नहीं मानते हैं। पूरा कोर्ट, मीडिया सब कुछ बिक चुका है इस सरकार के आने के बाद में। इस देश के अंदर अब संविधान नाम की चीज, कोर्ट नाम की चीज, कानून नाम की चीज, मीडिया, हम लोगों आप लोगों के भरोसे होते थे, अब हम आप लोगों को भी नहीं समझते। Yate ami khan ke yate ekta sister ekta para enaka koina ase, 2014 laga age ke to tai khan mane court te bi trust thakise, constitution te aru media ke na etu mane biswas kuri thakise, hoile bi tai etia yate already tai koina ase, etu tu jua kali laga protest laga ase de. Apni khan etu sabi, etia etu tai para etu kile koi ase koile tu sabi, previous video ke bi koise. Etia kiman ami khan ke nation laga kiman TV channel ase, kota kota NDTV hobi, ki ki hobi, etu kiman etia ami khan ke TV te channel di ase, aro bishi etia Instagram te hoile bi ki ki bi olai na ase. Jua kali bi iman dangor protest kurise, hoile bi ekta channel ke bi jua kali protest kura laga to dia nai. To apni khan bi TV thaka khan apni khan bi sabi, etia aji hoile bi ini on kuri na sai sabi apni khan, yate jua kali kiman iman dangor protest kurise, hoile bi yate ami khan laga TV channel te ekta bi nathakibo etu, khali YouTube platform aro Instagram la platform. To enika thaka hua para etu koa laga ase. Aru tai khan para hoi puila 2014 laga age te to court te bi mani thakise, hoile bi etia to court te bi namana hoi jaise na, etu hoise. Aru media laga tai etu koina ase, to etu sabi bishi mon pekha la ase. India to bishi corrupt hoi jaise. Ami khan ke kotha kotha etia etu la system to kotha kotha etia PM para bi hobi, CM para bi hobi, sob to etu to under to court laga under te, Supreme Court la under te thaka ase. To hoile bi court ke bi etia to bharosa nathaka hoi jaise koina tai mon pekha laga na, etia tai etu koi ase. Aru etu khan laga video ki ki khan to apni khan ke TV channel khan ke eku eku ke napabo. Aru bishi apni khan Instagram khan nohole FB khan ke sabi, yate bishi media to jua kali bi ahi kena tai khan usor te video lobole kosis kurise, aru nohua laga Cockroach Janta Party para tu tai khan nohua laga kam kuri ase, nohua laga kiba kuri ase, etu khan lobole bishi try kurise, hoile bi jua kali ekdam peaceful protest thakise. Etu para tai khan ke etia tu thousand and thousand manu thake na, tai khan ke etu video tu bonabole dia nai tai khan ke na, etu news channel te etu khan dibole dia nai, tai khan ke sorom khelai kena ena thakise, mar pit khan bi eku thaka nai, etu bishi social media ke etu khan bi viral kuri ase. Etu khan tu khali youths khan na, etia tai khan eni kobi TV channel tu tai khan eni panchta ase, hoile bi youth ajikali tu etu TV channel tu iman follow nokuri na, Instagram, YouTube, ki ki etu hi follow kuri. Etu howa para etu phale tu etia thousand and thousand lakh of youth ase, etu howa para etia enika mane tai khan para para nisna enika hoi jaise. CJP issue 7 days ultimatum threaten nationwide protest if Education Minister Pradhan does not resign. Enaka koina tai khan pra aji morning la paper ase etu. To enaka 7 days ultimatum, 7 days major te tai resignation dibo lage koi kena ase. Ena dia nai koile to sob etia khali Delhi te hoi ase. Hoile bi etia nisna nationwide protest kurise koile to etia sob alag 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 state te bi enaka hoi jabo koina tai khan pra etu koina ase. To ami khan sabo next te kinaka hobo aru aji kali pra, jua kali pra counting ase. To ami khan sai thakibo. So, sob manu bhal thakibi aru next video ke ami khan log kuribo. Thank you.